robu ada katino tulu mamu nang sorma tua mahamu awang boru nami bairi ngirik popu satu nomor ini satu marno mbak tutu ya wacara sudi na kocok di ruang muna asa dingkar rumah tangga muna so dia patok ni pangula ni huri anakin perhadawi yung utamu may ipagkamu may di ruang muna jadi songon hata upasan ni zaman nuruh kutuha muna manaludor maijuk sige do pardosi malo-malo maham jala bisuk asa dabotan ang rezeki imahata si dohon kutuha muna mulyate mah. Jadi orang si Nambur-bur, si Medan, kado, ini mana dah? Asi marwan itu hati bumahamu mararang nang marboru asalong lawanmu sahur matua kaki tawalang dan jala garengking asi marwan itu han say duma dihamu aka anak aka namalo doh boru aka pakerek sa disuruh sama tubotian toh di botian di tiga ras liling mahamu mangulu sa mahamu tukang gawian toktong mah horas-horas wah terus langsung nama musik nama orang jadi udah guru duduk ngi perbatua tubuhan anak mahamu tubuhan boru dengan munah saur mah mana musik
ngonipe napi nasaha ni naburu doakan naburu ngasing korong diburu nami amat tadi batama nama gohi pasu-pasuna jadi nasa itu wah makatai doh iya guna dua Anjiko tahu nyonya purba kong Manado jadi berani partitura boyak takkan di dari Manado ang dikul siya nagsiata ta Anjiko kong dua jadi iho Anjiko Esther anong luno-kuno kuhakan doang di semakin na dua-dua mandokon ujuho marsima dua ale mo naman na puro mandokon nasa bejo manaki mandokon burjuho marsima dua alay mo na puro mandokon taatlah dengan ajaran Tuhan ya taat dengan ajaran Tuhan semuanya sudah kau hormati ale mau berjodoh masih mati saja, tapi dengan tidak taat dengan Tuhan, hidupmu adalah keberpura-puraan saja. Ya, jadi bagi saya, hormatilah segalanya keluarga, baik pihak suami dan pihak dari kamu juga. Jangan naboru kasihan pihak marga purba dong. Jangan hanya ngomong naboru. Ya, makin midokon akan buru siagian akan sebijang roha akan ajabir adok main termasuk itu dirim terus terang midokon jadi mulai ini kamu sudah berumah tangga berubah sikap lagi sudah kalau nggak rumah tangga beda lah aduh baik dan sibuk kau kerwaja oh iya oke lah jadi ini sampaikan ngomong juga kau ada adik Esther dan lain ini kado kami dari Kak Yanti juga sangat tinggal seberapa dua selalu apa ajarannya menimbulkan taat pada suami. Kadang bebe, nah, bahasa ulus dong. Musik main jalo, musik mah main kamu. Kasih bahasa. Iya musik.
hula-hulamu ima marga siagian. Jadi nama buah boras pir matot ibu 7 luan narion 5 duduk. jadi ngani boras pir ngani adahon boras pir matot dimuna 7 luan narion. Jadi di son sabung nih buse Oh, kami do ulus sikat cak apu dongan nih boras piri. Jadi molo awat dokon lu pasak maju aja nih tuk songo nih bi uluson dong ae siap dunga sahutan nih todong munaon las marwani beremu las marwani todimu aman tok ayan musik ijan Mana otik. pasu-pasu permukaan sekosian pengasjor di Tuhani Marikitenya Kosona. Ada menolakkan minokon amang pendeta merfokus ini anak kani. Asal orang merfokus jol mah, gue dirokon ikon rajin. Akar ni kemiskinan adalah kemalasan. Walau malas doho
Mere mengulaulamu aku sabi ng buhay adong dabog peningkatan. So ni manang tu balik sa Manalo. Nabajar do pe bere namyon poso do pe bana. Ajar-ajar ma i gabi asa gabi keluarga na berbahagia hamu dia depan ni masyarakat terumum ba dia depan ni di Batak. Semua ni ma kata siakan ulang kesatay ma tu dengan tubuh namin na dapat nal gitu. Iya. Kujur ma di julun tapian tu dia hamu malaka tu si ma dapat parsa. Betul. Ang parusin namin. Ay, makoda kayo. Kami ulos namin on pa musik na rin.
Naudi. Oma bergena ngadat kami matulang ni si Mastot rumah diberi kunaki semua dia kami doh papanangan hukum masalah ni roha ketuduh na usisa guru kami doh ngakite narona sila nga dapat kami tulang ni nangangalap po to ipasahan sinang nagulang marite matong kami sisa tami ang to asanggiat tutulungan na ro yang madudua tapos dos ni roha diamo tapos roha na may siya tuwan asa marhite tubuh holong diamo pas-pason ni tuhat tamang marhite si tuwan ngana si tuwan ni guru hamu tutulungan niya no las kita ba ni las ni roha namin hubog kami ulos turok rabu ulos na ganyan molosan kami tulang unang kolabiran ni ganyan to guru alay marhite ano dahil namin matangyan tuwan at talibata asang giat tujulan error di pasuk-pasuk ke rumah tangga umum asal rumah tangga na bahagia rumah tangga si turun di jolo ni natoras terlebih di maja rupan ni bata jadi tuksoni pehatan aja pek namun pasahat sa kami tulangmu ba tuhat tamana mana puni itu amu adong naman ang baik tulang kami si hoping jok Siya tulang narod. Rosa tiga lingga dohot tulang muna di tahun Pangido to amat dari bata asa ang lihat rumah tangga sakinah kamu mawarda marahmah maranak marguru kamu asa ang lihat kamu gagabi rumah tangga petunjuk di tahun dohot dijolo di hal lain yang hal itu orang tuamu Maduduk. jadi hobe itu nung anak king di ho kata isulim isa na guruhan makalupok ko yang guru siya diyak pemaludihan kung tanggang ito jadi unak ko ito yung sugot isa ko sa mo gabi lupa ko tuhami pangidwa ko niyan ya kahami amang udam marga si tanggang tulang bulut terus ito Bapak Tuan na ron. aw ito dohot ipotongon igalinggaro inganak ka tugihon bere bawa asa tagdaho jago ni Bapak Tuan nang suang-suang ni na hutudohon ilaw miligat ilaw toba ilaw miligarok toba ilo Ona tulang doh tulang pakas dui doh tuhan muna siap saluhuk naik di harolan ison molope tunggudan marga silaban di sekitar legado pakas dinian di kota kamuna aka laiku alai molo tutor sobiga be ison silaban abuk kamu di bagas rohamuna nang isodo umumna tuhamuna laiku simbanado nama tua do iwotoliba soalnya berdoa nabi itu hamuna bere toto itu baru agiat senhami silaban kalau mamudain yang kami silaban tuh hamuna ijamuna birunya kamu mudain nabi alai perhitian nabi roh tuson pasahat tuh pasu-pasu siat debata perhitian kami tuh hamuna iru dalana iban naroham itu son perhitian kubuk kami soman ulus na marabu odit pe ulus nama rabui anggo pakorhonna niau waktu diri ni ba pasigulang pasu-pasuna dangalani godang ni nani ula asa kabe godang pasu-pasu daw alai posrohaku diho bere jalan eta dahu au sila tukang sipatu sekitar sepat nem bukan kadaho do bodoh aku au homa tu dirim surat di siswa nama do anggo au do pagi sini bagasi hola jahuba nama olwat Oh, tolong. usik nami anak ulus nami itu nami baik kamu mah usiknya marolo
tulang narubot dohot ulan-ulan na Martino dohot do ulan-ulan na boso raja namin nung matukuyahan balaga mo nala mga niya paso-paso na gudang tuwan ng paromaniso noengke maharan na sa dia di harorona bilaman na butok kamu dia racunmu haroron dia racun kamu maharorona so ni mga berjodoh sironon namin sinubot para musik naik terai no na sadok rapi bay wah naboy naboy bueno so ni bay pangahutto na no pangahutto ay manahutto ya asa si titi masyong pagolong-golong pangarauna tuksong ni besong banihong nami tuwa mo sa loob na katulang nami ula-ula nami upong nami gudang kanya mo sa loob na pinasuna matuto iho bere doto huru talumuhi manang di anu lain namin daw ibutong namin ang sugi sa keyboard oh larajan tatas do binerang bilas ni rohat
tuhatta ibagasan na sa deryo dinong mencalo pasu-pasu pertama saripiyong berani berhubung niba sa joroni tuwani ng tinapos nas dari dedo isa tu parbo di matanya orang tetong malas niro ahita na marhula-hula marbo Oh, panhiday matung bodak di jalamu apa ada nauni hata pasu siya nakka hula-hula doang tu bu nang seru nabe nang namar doang sahuta oh, panhiday ma tangang namin tong tuangat dari bata asang iya ma ading dia ni ani kaya namin buru namin sa room na pasu-pasu hata gabi hata horas nung pinasaan hula-hula sa room na nakin dahil api dia berana asa song ni nama tua asa may sisio raja nanyaw jak tuyo sa luhuk na pasu-pasu niya kamata raja hula-hula sa luhuk na namar holong irohan kita sa daryo sa ituhat tama nangambuki baga sa roha muna jalan mencakot ng partog yung buka jadi nasoni sa saat bertiap di 300 nung masa pada di Besikyong seluruh na adat ng tabatupa na marhula-hula marburu pasu-pasu tuat tertung asal lilik kita mangulo jalahut soras-soras asal cuma itu main 10 kata pasu hata kami ng pinasaan di seluruh ng kahami hula-hula muna tulang muna tutakas may akwarong martungan ijar soni mali hamu permusik na ala wono namin na ang martungan ibagas lanjut. hey bertemu ako ng permusik Jadi sampai mak. Lumori dihida sa